Мен ол қазақ алған бақыда, біздер Монжалдың шыдығамыз. Бұл мен білен бәк етінді бір күн телефон ұтты маңа. Адайшы, рейім сен қайда дейді. Мен ұш езілада, елбет той төкінді бұл атмайдыса, мен ол бір қымызы батты. Шо қымызды бір құлпы әткен болса, деді. Ой, болуды. Сырттың келдіға ағилла жық, бұны құлпы әткен болды. Мен қымызды алдыға батты саң, құлпы әткенді, мақылыны оның адылға жды. Бір күн сырттың бәш алып, мейман кеп қалды. Сорын отырды, бір ағиным, рейімге қымыз тап қыла аламды, деді. Ой, болуды. Қымыз деген жық, қажыны керекті, маңы 10 келі қымыз керекті, де адылға жұрдым. Ва адылға жы, сен ға дейді. Елік қымыздың бағымын сәмәді, әм сұлпылдыға уақыт келді, 10 келі қымыз әк бәді. Дөйдім, болу долды, де, тұлпынды қойы тұтсам, енді қабылсы, маң 5 келі ағаш кесәді, яны адылға жұрдым. Адылға жы, сен ға дейді. Әк қымыз 15 келі олды, сен ғай, болды, амат қыламын. Dedi telefonu koyup oturttım. Uyak çıkartıyorsun. Mamın 5 kilo gerekti. Yalı Adılgazı vurdu. Adılgazı kımız 20 kilo oldu kımız. Sen onda devamı koşu yuvası su tuttu. Ben çekildiğim 3 neşkor köp bir sakçı tutul kaptı de. Tutul kaptı ki bunların toyup getirken sakçı bir neşk atıp agaklandırışmaz. Pekal bulmaktı bunlar. Onun mıkandaki abaçlığını açık ki bu küçüğün solu bitirin. Дәрхал солып өтмесең алмайды деп шоған жоқ апырыңлар деп апасы үйет лық жинайыншы тошып кеттіке бия ятыдыға әкітіңлар деп тіке бұлан Ақсарайға апырыңлар деп тіке Ақсарайға апасы үйемі тошып кетті үйеді қайтырып кеп бияны тошып кетті шоң түрмеге бірақ солып өтіңлар бұлар деп үйеге апасы үйемі тошып кеттіке бұл қазақыламыз деп мәсәл құтса әліп кейпі құйла адаш башта қыталарын қаламыз ба деген Өзі чақ-чақчы, юморчы, нақшыларын кеп өзгі шүтті лақамлар олды келді. Біздің ұстазлардың епесақ, біздің жилөзін айды лақекам дейміз, бұдан лақым ешек. Салекам дейміз, чоңлардың қаған бұл лақамлар, оның ке диваны. Біздің түгеп кетті, әнчен жүрді ішлейдіған, мүждікам дәпір ақымыз батты, азығы жауап чақ-чақшыларды. Оның лақым қанжық дейді. Бұл өріліп-өріліп, шу лақам маң көп қапты дәріне. Әді рейім қанжық деп, азы шу лақам мәнді бар. Бұны ешо сақымы балла білісілі. Шуна үшін мен үземдің башлап бір әйімі сорымды қыз үшін деп башлап қалдым бұны. Шу қанжық деген лақам маң көп қалдым деп. Бұны олды пәкірілінді мен, неміш кәдігенді ұстазлардың қалды бұл бізге. Бір күні қадап қалды, башта бір сорында, Өзімші нақшыларын етіп қоймай, әнчімінші бір нақшыны құшмайды етіп отты мен. Бұл қайсы нақшылар дейсіңлар? Көчеді ке бұл жүттің бала, кімнің баласы жоқ мағанысы. Сәбилен сәргенде қылған, қайсы инсан, айван баласы етсем, енімді ғық мәсінің бірсі отырып кемді ататып демәдісем, іштің баласы етсем, сенің ол кетмемді.